tutti insieme. Gesù, invochiamo Gesù. Gesù, Gesù, Pendant cette prière que je vais diriger pour nos malades, je vous invite à vous unir en silence à cette prière communautaire en priant les uns pour les autres. E mentre ora pregheremo per i malati, vi chiederò di rimanere nel silenzio e pregheremo così gli uni per gli altri. Présentons aussi à Jésus les malades qui ne sont pas ici, E presentiamo pure a Gesù i malati che non sono qui, les malades qui nous ont demandé de prier pour i eux. malati che ci hanno chiesto di pregare per loro. Seigneur Jésus, nous te reconnaissons comme le Fils de Dieu, cet homme. Signore Gesù, noi ti riconosciamo come il Figlio di Dio fatto uomo. Tu es le Messie sauveur. Tu sei il Messia Salvatore. Tu es le bon pasteur et nous sommes tous des petites brebis de E ton noi, royaume. tu sei il buon pastore e noi siamo tutti delle piccole pecorelle del tuo gregge. Et ce soir, nous venons vers toi, Jésus. E stasera noi veniamo verso di te, Gesù, Et nous voulons déposer à tes pieds tous les malades. e qui sont vogliamo deporre ai tuoi piedi tutti i malati che sono qui, ici. Tous les malades que nous portons dans nos cœurs. e tutti i malati che noi portiamo nel nostro cuore, Comme le peuple de Galilée le soir tombant come il popolo di Galilea dinanzi a te, allait déposer ses malades à tes pieds che là-bas à metteva Capharnaüm. i suoi malati ai tuoi piedi. Et toi, tu guérissais beaucoup de E malades. tu guarivi molti malati. Et tu es toujours le même E Jésus. tu sei sempre lo stesso Gesù. Tu as toujours la même Tu compassion hai sempre la stessa compassione et la même puissance. e la stessa potenza. Et c'est toi qui nous dis, venez à moi, vous tous qui souffrez, vous tous qui êtes chargés, qui E êtes sei fatigués. tu che ci dice, venite a me voi tutti che soffrite, che siete stanchi, afflitti e travagliati, Et je vous soulagerai. e io vi darò riposo. Regarde Jésus, tous les malades qui sont venus ici ce Oh soir. Gesù, guarda tu stesso tutti i malati che sono venuti qui questa sera. Il y en a qui ont fait de grands sacrifices E pour ci sono venir di quelli che hanno fatto dei grandi sacrifici per arrivare fin qui, parce qu'ils ont confiance en toi. perché hanno fiducia in te. Oh Jésus, ne regarde pas nos péchés, mais la foi de ton Église. Signore, non guardare i nostri peccati, ma guarda la fede della tua Chiesa. Et passe dans cette assemblée. E passa ora in mezzo a questa assemblea. Dépose ta main bénie Oh, deponi tu la tua mano benedetta sur chacun de nos malades. su ognuno dei nostri malati. Ta main blessée par les La clous tua du calvaire. mano ferita, Ta main blessée par les clous du calvaire. la tua mano ferita dai chiodi del Calvario. Et par la puissance de tes plaies glorieuses. E per la potenza delle tue piaghe gloriose, Par ta sainte croix. per la tua croce santa Par ton sang précieux versé pour nous. e per il tuo sangue prezioso versato per noi, Par la puissance de ta passion et de ta e résurrection. per la potenza della tua passione e della tua risurrezione. Nous t'en supplions, Jésus, commence à guérir plusieurs malades parmi nous. Gesù, noi te ne supplichiamo, comincia a guarire i diversi malati tra di noi. Guéris ceux qui souffrent dans leur corps. Guarisci quelli che soffrono nei loro corpi. Toi qui es la résurrection et Tu la vie. che sei la risurrezione e la vita, Guéris ceux qui sont blessés dans leur cœur. e guarisci quelli che sono feriti nei loro cuori. Toi qui es venu panser nos blessures. Tu che sei venuto per fasciare le nostre ferite, Guéris les blessures de notre mémoire. e guarisci pure le ferite della nostra memoria, Pour qu'aucun événement de la vie passée ne puisse maintenir en nous la tristesse ou affinché l'angoisse. ogni ricordo della vita passata non abbia più a provocare tristezza e angoscia. Guéris toutes ces blessures qui sont à la source de nos
complexes, de nos problèmes e moraux. guarisci pure tutte le nostre ferite che sono alla sorgente dei nostri complessi e dei nostri problemi. Oh Jésus, guéris ceux qui souffrent dans leur âme à cause du péché. Gesù, benedici quelli che soffrono nella loro anima a causa del peccato, En leur donnant un profond repentir de leur faute dando loro un profondo ravvedimento et en leur donnant ton pardon. e dando loro il tuo perdono. Tout ça, Jésus, nous te le demandons parce que tu es Jésus. E tutto questo noi te lo domandiamo perché tu sei Gesù Et tu as dit, demandez et vous recevrez. e tu ci hai detto chiedete e riceverete. Nous voulons nous approprier de ta promesse ce soir. E noi vogliamo afferrare le tue promesse questa sera e appropriarcene. Et à ceux que tu ne guériras pas aujourd'hui parce que dans ton plan amoureux, tu as quelque chose de meilleur pour eux. E a quelli che tu non guarirai quest'oggi perché nel tuo piano di meraviglioso hai qualche cosa di speciale per loro. Nous te demandons, Jésus, de leur donner la force pour que jamais elles Ti ne se chiediamo, découragent Gesù, da loro la forza affinché non si perdano di animo et qu'ils sachent offrir leur souffrance en les unissant à tes souffrances sur la croix e che sappiano unire le loro sofferenze alle tue sulla croce pour leur donner une valeur de rédemption. per dar loro un valore nuovo di redenzione. Car tu veux sanctifier nos souffrances. Poiché tu vuoi anche santificare le nostre Tu sofferenze veux en faire un instrument de transformation. e vuoi spirituelle. farne uno strumento di trasformazione. Mais tu es venu pour nous donner la vie et la vie en abondance. Ma tu sei venuto per darci la vita e la vita in Et abbondanza. nous t'en supplions, Jésus, viens donner des signes nombreux en guérissant. E noi ti supplichiamo, Gesù, vieni e guarendo numerosi, Comme tu l'as promis dans come l'Évangile. tu l'hai promesso nell'Evangelo, Quand tu as dit, voici les signes qui accompagneront quando tu ceux hai qui auront detto, cru. ecco i segni che accompagneranno coloro che avranno creduto, En mon nom, ils imposeront les mains aux malades et ceux-ci seront guéris. e nel mio nome imporranno le mani ai malati ed essi saranno guariti. Passe dans cette assemblée, Jésus. Pose toi-même ta main bénie sur nos Passa in questa assemblea, Gesù, e deponi la tua mano per guarire ora. Visite les malades qui sont dans nos foyers, qui nous ont E demandé visita de pure i prier nostri pour eux. malati che si trovano nel nostro focolare, che ci hanno chiesto di pregare per loro. Seigneur Jésus, nous sommes tellement sûrs de ta présence vivante au milieu de nous. Signore Gesù, noi siamo talmente sicuri della tua presenza vivente in mezzo a noi, De ta bonté et de ta grande e della puissance. tua bontà e della tua grande potenza, Qu'avant même de connaître le résultat de nos demandes, che prima ancora di conoscere il risultato delle nostre richieste, dans la foi, nous te disons déjà merci Jésus. nella fede e per fede ti diciamo grazie Gesù. Merci pour tout ce que tu fais au milieu de nous ce soir. Grazie Gesù per tutto quello che tu fai questa sera in mezzo a noi. Gloire et louange à toi. Gloria e lode a te, Signore Gesù. Oh Maralata Chindo Yedira Kaharata Insidiranta. Laissons l'Esprit Saint prier en nous, chanter en nous les gloires de Dieu. notre Lasciamo Père. lo Spirito Santo pregare e cantiamo le lodi di Dio. Oh Yera Kaharala Insidiranta Lahata Insokoronta. Yedira Kaharata Chindo. Oh Yera Insidiranta Lahata Laiku. Insidiranta Lahata Laiku.
Nous allons continuer ce ministère. Je vous demande maintenant E noi vogliamo continuare ora questo de ministero maintenir le silence pendant que je vous donnerai quelques e paroles. vi chiedo di mantenere il silenzio mentre io vi darò qualche parola di Que le Seigneur mette dans mon discernimento cœur pour che il l'assemblée. Signore mette nel mio cuore per la salute. La première parole que le Seigneur met dans mon cœur, E la prima parola che il Signore sta mettendo nel mio cuore, c'est qu'il y a ici une personne qui souffre du cancer au poumon, c'è qui una persona che soffre di cancro al polmone en particulier du poumon gauche. e in modo particolare al polmone sinistro. Et tu ressens quelque chose comme un picotement dans ton poumon, une E tu stai sensation. sentendo qualche cosa ora come un picchettio nel tuo polmone. Et Jésus commence à guérir ton cancer. E Gesù sta cominciando a guarire il tuo cancro. Remercie-le dans ton cœur. Ringrazialo nel tuo cuore. D'ici quelques semaines, tu pourras témoigner E di qui a qualche settimana tu potrai renderne après testimonianza. avoir passé un examen médical. Tu Dopo che pourras, avrai passato un esame medico, tu pourras donner un merveilleux témoignage. tu de potrai cette guérison. rendere una meravigliosa testimonianza al Signore Gesù. Béni sois-tu, Seigneur. Benedetto sei tu, Signore. Il y a aussi deux personnes qui ont souffert beaucoup de douleurs aux intestins et que ci sono Jésus est en pure- train de guérir. E ci sono pure due persone che hanno molto sofferto di dolore agli intestini e il Signore li sta ora guarendo. Dans ce ministère de guérison, lorsqu'il y a des guérisons qui peuvent se vérifier à l'instant, In questo ministero di guarigione, quando ci sono delle persone che possono essere verificate all'istante, parfois nous demandons quelques témoignages. e delle volte noi chiediamo qualche testimonianza. Et lorsque c'est une guérison qu'on ne peut pas vérifier tout de suite comme celle du cancer ou des intestins, E quando si tratta di una guarigione che non può essere verificata immediatamente come il cancro o la malattia degli intestini, nous demandons à ceux qui reçoivent la guérison de témoigner dès qu'ils auront pu vérifier avec beaucoup de certitude leur guérison. e noi chiediamo a coloro che avranno ricevuto la guarigione di testimoniarlo soltanto dopo che avranno potuto verificarlo con grande certezza. Mais en ce moment-ci, je reçois dans mon cœur une parole du Seigneur qu'il y a parmi vous des gens qui ont souffert beaucoup de douleurs dans l'épaule. E ora ricevo ancora dal Signore una parola che ci sono tra di voi delle persone che hanno molto sofferto nelle loro spalle. Il y en a au moins trois qui avaient beaucoup de douleurs dans l'épaule droite et E c'è un uomo che aveva molti dolori nella spalla destra qui ne pouvaient pratiquement pas lever leurs bras e che non poteva praticamente alzare il suo braccio à cause de cette douleur à l'épaule. a causa di questo male nella spalla. D'autres avaient un malaise à l'épaule gauche. E quindi aveva un male nella spalla sinistra. Et il y en a parmi vous qui ont ressenti quelque chose durant la prière. E durante la preghiera ce ne sono tra di voi che hanno sentito qualcosa. Et que Jésus est en train de guérir. E che Gesù sta guarendo. Je vous invite, ceux qui avaient ce malaise dans les épaules, E io à vérifier. invito quelle persone che avevano male nella loro spalla di verificarlo. Il ne faut pas avoir peur de vérifier d'abord. Non bisogna aver paura di verificarlo. Et si vous êtes l'un ou l'une de ceux que Jésus guérit vraiment, E se ensuite, voi siete l'uno o l'altro di quello che Gesù ha veramente guarito in questo momento, ensuite vous pourrez vous identifier. potrete verificarlo. On va commencer par regarder quels sont ceux qui avaient la douleur dans l'épaule droite, Ma cominciamo per vedere quelle persone che avevano il dolore alla spalla destra, parce qu'il y en a au moins trois qui sont en train de perché guérir. ce ne sono almeno 3 che hanno avuto questo. Alors vérifiez, et ceux qui n'ont plus de douleur, Verificatelo. ceux qui n'ont plus de douleur, ayez l'audace de remercier E Jésus. quelli che non hanno più il dolore abbiano l'audacia di ringraziare Gesù. On attend un petit peu pour vous donner Noi le temps. vogliamo aspettare un momentino per darvi il tempo di verificare. Vous n'avez plus de douleur dans l'épaule gauche. Allez-y. Oui, il y
en avait 3 à l'épaule droite et il y en avait d'autres à l'épaule gauche. Ce n'erano 3 alla spalla destra, ma ce n'erano degli altri alla spalla sinistra. Alors, il n'a plus de douleur dans ce bras. Allora dici, provi a vedere se veramente... Et c'est merveilleux de rendre gloire à Dieu quand on est certain. Allora, provi a vedere veramente, provate a verificare veramente che le persone che Si te avete... lève debout, vous rendre gloire à Dieu. Il y a un homme qui est là à l'arrière et qui rend gloire à Dieu sans aucune crainte. Il semble bien que ça va. Perché un uomo in alto che sta... Et une dame qui s'est levée ici pour remercier le Seigneur aussi. E anche qui ringraziato il Signore. On va demander à la dame ici, est-ce que ça faisait longtemps que vous aviez cette douleur? E vogliamo chiedere anche alla signora che diceva di avere questi dolori. Oui. Il dolore perché qua non si sente. Perché senti giù del due. Ecco, figli di 2 anni. Ah, ho capito. Gloria a Dio, perché nel futuro quello che deve fare in questo alleluia. Alors il y en a 2 qui remercient de la guérison de leur épaule droite. E ce ne sono 2 che ringraziano della guarigione della loro spalla destra. Il y a un autre qui est guéri, qui n'a rien dit. E ce n'è un altro che è stato guarito però che non l'ha detto. Chi è? Verifica, Qui est l'autre? Chi è l'altra persona? Elle est là-bas. Ah, eccola lì, eccola Alleluia. lì. Merci Seigneur. Et nous continuons à prier. Ma noi vogliamo ora continuare a pregare che il Signore dia la sua gioia. Écoutez bien, moi je ne veux pas vous dire des mots de moi-même, je vous dis ce que je reçois dans mon cœur. E vorrei subito dirvi che io non vi dico delle parole da me stesso, ma voglio semplicemente dirvi delle parole che il Signore mette sul mio cuore. La parole de connaissance se reçoit comme se reçoit une prophétie. E la parola di conoscenza si riceve così come si riceve una profezia. Et le Seigneur nous révèle quelques-unes des guérisons qu'il fait E pour il édifier Signore- la foi de E l'Assemblée. il Signore ci rivela l'uno o l'altra guarigione che gli fa appunto per fortificare la fede dell'assemblea. Il y a parmi vous quelqu'un qui avait un malaise très grand à l'oreille parce que tu entendais un bruit constant qui te fatiguait. E c'è tra di voi qualcuno che aveva un brutto rumore nell'orecchio che lo stancava. Et ce bruit vient de disparaître parce que Jésus vient de guérir le tympan de ton oreille. E questo rumore è sparito perché Gesù ha guarito i tuoi timpani. Et tu peux tout de suite dire c'est moi parce que tu Alors- avais ce bruit-là et tu ne l'entends E tu plus. puoi dirlo subito chi sei perché tu non senti più ora questo rumore. Et je t'invite à lever la main au moins pour Allora en voir. io ti invito ad alzare almeno la mano per vedere chi sei. Nous attendons. Noi attendiamo. Quella persona che aveva quel brutto rumore, quel brutto ronzio nell'orecchio che gli dava fastidio. Nous cherchons. Noi cerchiamo. Elle est ici. Alléluia. Merci Jésus. Ça va bien? E ora come va? Sta chiedendo il fratello come va. E com'era il rumore? C'était comme une fleur qui a été C'était une perforation très fine du tympan Ed era una perforazione del timpano qui occasionne un bruit constant et che Jésus vient de occasionava guérir. un rumore costante. Alléluia. Benedetto sia il Signore. Seigneur, nous voulons te remercier
Signore, noi vogliamo ringraziarti de la foi que tu as donnée à cette assemblée, della fede che tu stai dando e hai dato a questa assemblea, qui est capable d'accepter les signes che hanno accettato i segni sans douter de ta présence. senza dubitare della tua presenza. Jésus guérit aussi Gesù guarisce pure 2 hommes 2 uomini et une femme e una donna qui souffraient beaucoup de la colonne vertébrale, che soffrivano molto nella loro colonna qui vertebrale avaient même des problèmes dans leurs travaux. e che c'erano perfino dei problemi nel loro lavoro. Il y en a qui ont senti quelque chose pendant leur guérison, d'autres ne se sont pas rendus compte que Jésus les guérissait. Ce ne sono di quelle che hanno sentito qualche cosa ma che non erano sicuri che Gesù avrebbe guarito. Mais vous pouvez, ceux qui avaient beaucoup de douleur à la colonne Ma quelli vertébrale, che avevano molto dolore alla colonna vertebrale, vérifier tout simplement. verificate semplicemente se il Et Signore ha fatto celui qui n'a qualcosa. plus de douleur, alors, avec beaucoup de joie, il se lève debout, il rend gloire au Seigneur. E colui o colei che non ha più dolore ora si alza all'impiedi per rendere gloria al Signore. Il peut y en avoir plus, mais je reçois qu'il y a au moins 2 hommes Ce et ne une femme. sono, forse ce ne sono di più, ma io sento che ci sono 2 uomini e almeno una donna. On va chercher les hommes d'abord. Allora cerchiamo prima gli uomini. La femme s'est la donna si identifiée. è già alzata. Voulez-vous vous pencher? Ma vogliamo cercare ora dove sono gli uomini. Voulez-vous vous pencher pour... Allora dice, signora, se vuole un po' piegarsi per vedere, per verificare se è Vous vero che è una levez-vous debout et alzati penchez-vous. all'impiedi Penchez-vous, e sans crainte. piegati un po' avanti e indietro Alléluia. per Il n'y a verificare. plus de douleur. Merci. Et les 2 hommes qui souffraient de la colonne Allora vertébrale, dove sono i 2 uomini che soffrivano nella loro colonna vertebrale et qui n'ont plus de douleur, e che non hanno dolore? où sont-ils? Dove sono questi 2 uomini? Vérifiez d'abord. Verificate prima di tutto, verificate bene, poi chi sono i 2 uomini si alzino, ma verificate bene. On ne veut rien inventer, mais Non vogliamo inventare nulla, on ne veut pas cacher la gloire de ma Dieu. non vogliamo nemmeno nascondere la gloria di Dio. L'Esprit Saint nous demande de proclamer les merveilles E de lo Dieu. Spirito Santo ci richiede di proclamare le sue meraviglie. Où sont les hommes qui avaient, Allora, dove sono questi 2 qui uomini avaient de la douleur à che la avevano colonne tanto dolore alla loro colonna vertebrale? Au moins, essayez pour voir. Almeno cercate di verificare se è vero che è passato il male. Vous pouvez vous lever debout et vérifier pour E voir si ça potete va. alzarvi all'impiedi e verificare se è vero che è passato. On vous donne le temps. E vi diamo il tempo, non avete paura. Ne rejetez pas cette guérison gratuite. Non rigettate questa guarigione, Le Seigneur vous offre gratuitement votre che il guérison. Signore ve la offre gratuitamente. Mais posez un geste de foi et essayez pour voir. Vi chiede soltanto un gesto di fede, di provare per vedere. Et vous nous direz ensuite comment ça va. E voi ci direte dopo come va. Alors, pour la dernière fois, je demande Allora per un'ultima volta io lo chiedo, quels sont les hommes qui souffraient de la dove colonne sono gli vertébrale. uomini che soffrivano nella loro colonna vertebrale? Je ne demande pas qui est guéri. Je ne demande pas qui est guéri. Non chiedo chi è guarito, ma Se chiedo domani- dove sono gli uomini che soffrivano della Quels loro sont ceux qui souffrent de la colonne dove vertébrale. sono quelli che soffrono della loro colonna vertebrale. Vous pouvez vous identifier. Potete identificarvi. Je demande les hommes No, d'abord. no, io chiedo prima di tutto gli uomini. Tu as de la douleur en marchant. Alors, pour le savoir, il faudrait bien marcher. Dice che lui aveva un grande dolore camminando, ma non sa se è stato guarito o no. Oui. Oui. Parce que vous priez pour les malades? Non, alors on ne sera pas très ici, mais
ascoltiamo questo qui ora. Moi, je ne suis pas un Dice, guérisseur. io non sono un guaritore. Moi, je prie pour les Io malades. prego soltanto per i malati, ma io non guarisco nessuno, non sono un guaritore. Je crois que la parole guérisseur ne doit pas Io être credo che la parola di guaritore non debba esistere, C'est Jésus qui guérit. perché è soltanto Gesù che può guarire. C'est Jésus qui guérit et nous prions pour les malades. Allora noi preghiamo per i malati. Alors je crois qu'on devrait prendre plutôt la parole. Je prie pour les malades et Jésus guérit. Parce que moi je n'ai jamais guéri personne. Io credo che noi dobbiamo piuttosto prendere la parola, io prego per i malati e Gesù guarisce. Io non ho mai guarito nessuno. Parfois dans notre vocabulaire on peut avoir un peu de confusion pour les gens. E credo che questo crea un po' di confusione per le persone. Essayons de dire vraiment que c'est Jésus qui guérit. E allora vogliamo cercare di dire veramente che è Gesù che guarisce. Il faut rendre à César ce qui est à E César et à Dieu bisogna ce qui est à dare a Dieu. Cesare quel che è di Cesare e a Gesù quel che è di Gesù. Bien. Alléluia. Alors, nous n'avons pas trouvé les autres. Dice però non abbiamo trovato ancora i due uomini. Il peut se faire que votre colonne E vertébrale allora si aille fa très che la bien. vostra colonna vertebrale possa andare meglio Vous allez le voir en e marchant. voi andrete a verificarlo nella vostra camera. E ossia di pregare per i suoi. Bien. Et l'autre homme, E l'altro uomo dov'è? je serais peiné de ne pas le connaître. E pour io voir sarei ainsi. molto addolorato di non conoscerlo stasera. On pourrait demander quels sont ceux les hommes qui souffrent. Allora forse vogliamo richiedere dove sono gli uomini che soffrono, anche se non siete stati guariti, de la colonne ma che vertébrale. soffrite della colonna vertebrale. Si vous voulez vous mettre debout, Allora se volete alzarvi all'impiedi, gli uomini che soffrono della colonna vertebrale, et nous faisons une prière spécialement pour vous. e faremo una preghiera specialmente per voi. Les hommes qui souffrent de la colonne vertébrale. Allora chiedo ora agli uomini, vero, solo gli uomini che soffrono nella colonna vertebrale. Seigneur Jésus, je te demande de bénir Signore Gesù, io ti chiedo di guarirli ora, d'une façon toute spéciale e in una maniera completamente speciale. nos frères qui souffrent de la colonne E i vertébrale nostri fratelli che soffrono nella colonna vertebrale, et de commencer à les guérir ce soir même. e di cominciare a guarirli questa sera medesima. Et fais que bientôt eux aussi puissent témoigner de toi. E fa pure, o Signore, che presto anch'essi possano testimoniare di te Et raconter ce que tu as fait pour eux dans ta grande e miséricorde. raccontare quello che tu hai fatto per loro nella tua grande misericordia. Oh Jésus, par la puissance de ta passion et de ta Oh Gesù, résurrection, per la potenza della tua passione e della tua risurrezione, guéris-les tous. guariscili tutti. Nous te le demandons, Seigneur. Noi te lo chiediamo, Signore. Merci de ce que tu as fait pour eux. Grazie che tu lo fai. Avant de vous asseoir, E prima di sedervi, maintenant que vous êtes debout, e ora che siete all'impiedi, je vous demande de vérifier vraiment. allora vi chiedo ora di verificare, di piegarvi un po' avanti e indietro. Ecco, di verificare se vi potete muovere veramente, in tutti i sensi. Avanti e indietro, verificate quello che potete Et fare. celui qui n'a plus de douleur, E qu'il chi le non ha dise. dolore che dia testimonianza. Qu'il le dise. Che lo dica, chi non ha dolore che lo dica. Tu n'as plus de Non douleur, hai più dolore? gloire à Dieu. Merci. Gloria a Jésus. Dio. Non hai più dolore. Il y Gloria a en Dio. a un qui croit que c'est lui et vous aussi vous pensez que ça Allora va ce n'è mieux. uno che crede che è lui e l'altro dice che pure va meglio. Et vous, ça va mieux? Alléluia. Je ne doute pas. Il y en a encore un ici. E ce n'è uno anche lassù che non si Bénis vede. le Seigneur pour son témoignage. Alors, nous allons prier encore un peu, mais dites-nous donc, ça fait longtemps que vous souffrez de la colonne È da vertébrale. molto tempo che soffriva della colonna vertebrale? Un po' di voce. Circa 15 anni.
Da 15 anni, del figlio Giannino. Et quand vous vous pliez, pouvez-vous vous plier sans douleur? Allora può piegarsi ora senza dolori, provi. Ça va bien? Alléluia, merci. Alleluia. Merci Jésus. Allora vogliamo dire grazie Gesù. Merci. Mes frères, avant de continuer, je veux vous poser une question. Ma ora però, prima di continuare, vorrei farvi una domanda. Croyez-vous vraiment que Jésus est vivant? Credete voi veramente che Gesù è vivente? Et qu'il est ici? E che Bene Gesù è sois-tu, qui? Gesù. E che Egli è vivente qui? Le Seigneur vous aime tellement, j'avais envie d'arrêter, mais lui veut continuer à guérir encore un peu. Il Signore vi ama talmente, sì? J'avais envie d'arrêter, mais le Seigneur veut continuer à guérir encore un peu. Che io stavo per fermarmi, ma credo che il Signore vuole ancora svolgere un ministero in mezzo a voi. Allora vorrei ancora fermarmi qualche Béni momento. sois-tu. Il y a ici des mamans qui prient pour leurs petits enfants malades là-bas dans la maison. E ci sono qui delle mamme che pregano per i loro piccoli bambini malati. Il y en a une qui a un petit garçon de 7 ans qui est malade au lit. E ce n'è uno che ha un bambino che ha un bambino di 7 anni che è malato a letto. Qui ne pouvait pas garder sa nourriture depuis quelques semaines. Il a beaucoup il est très faible, il restitue sa nourriture, ne la Che è garde pas. molto debole questo bambino e che non può muoversi da un po' di tempo. Et Jésus visite ton petit garçon. en ce E moment. Gesù sta visitando ora questo bambino nella casa. Tu vas arriver chez toi et ton petit garçon va marcher dans la maison. E tu quando arriverai a casa lo troverai che cammina Tu questo vas lui donner à bambino. manger ce soir même et il va commencer à manger. E se ti chiede, e se il bambino mentre torni ti chiederà da mangiare, dagli da mangiare già stasera. Merci Jésus. Grazie Gesù. Il y a d'autres petits-enfants qui reçoivent leur guérison à cause de la prière de leur maman ou de leur papa qui sont E ci sono altri bambini piccolissimi che ricevono ora la guarigione a causa della preghiera della loro mamma e del loro papà. Mais il y a une guérison très spéciale ce soir. Ma c'è una guarigione veramente speciale questa sera. Il y a une épouse qui est enceinte depuis 4 mois. E c'è una sposa che è incinta da 4 mesi Et par erreur, elle a pris des médicaments qu'elle ne pouvait pas prendre e per durant, sbaglio ha preso delle medicine che non doveva prendere durant les mois de grossesse. durante i mesi di gravidanza. Et son médecin lui a conseillé fortement de se faire avorter. E il suo medico le ha consigliato vivamente di abortire. Il lui a dit que cet enfant allait naître malade. E che ha detto pure che questo bambino nascerebbe malato. Mais parce qu'elle est chrétienne, elle n'a pas accepté de E tuer son siccome è enfant. cristiano non ha voluto accettare questo suggerimento. Elle n'a pas accepté de tuer son enfant. E non ha accettato di uccidere il suo bambino. Et Jésus te bénit ce soir et guérit ton petit enfant Et dans Jésus- ton sein. E Gesù ti benedice stasera e guarisce il bambino che porti. Ton enfant va naître en santé. E il tuo bambino vedrà la luce. Ce sera ta consolation, ton enfant va naître en santé. E che sarà la tua consolazione poiché questo bambino nascerà in salute. Avec ton enfant dans les bras, tu donneras un merveilleux témoignage. E con il tuo bambino nelle tue braccia tu darai poi una meravigliosa testimonianza Pour aider les mamans qui ont des problèmes. per aiutare le mamme che hanno questi stessi problemi. Et Jésus bénit aussi 2 mamans qui sont enceintes et qui avaient peur de perdre leur E Gesù enfant. sta anche benedicendo 2 mamme che sono incinte e che avevano paura di perdere il loro bambino.
Il y en a une qui a déjà perdu 2 fois e che una già perduto per 2 volte, l'enfant qu'elle portait. il figliuolo che portava. Tu es enceinte pour la 3e E tu fois. sei ora incinta per la 3ª volta. Et ce soir, Jésus te guérit et cette fois-ci, ton enfant va naître. E Gesù stasera ti guarisce e ti dice che il tuo figliuolo nascerà. Béni sois-tu, Jésus. E benedici Gesù, benedicelo. Quand vous allez commencer à donner vos témoignages, E quando comincerai a dare la testimonianza, il y aura parmi vous des personnes qui vont dire, le Seigneur a guéri mes yeux. e ci saranno tra di voi delle persone che diranno il Signore ha guarito i miei occhi. J'avais la vue très faible Io avevo la vista molto debole et depuis la prière pour les malades, je e puis dal lire momento facilement. della preghiera con i malati ho pregato. Il y a quelqu'un aussi qui va remercier Dieu d'avoir guéri son foie malade. E c'è anche qualcuno che ringrazierà Dio per la guarigione del suo fegato malato. Et moi, je sens dans mon cœur que le Seigneur vous invite à marcher E io sento ora nel mio cuore che il Signore ti invita a camminare, pour vous rendre compte qu'il y a quelque chose qui se passe. perché mi rendo conto che c'è qualche cosa che sta succedendo. Le Seigneur est en train de faire quelque chose pour vous, E il Signore sta facendo qualche cosa per te, pour que tout devienne plus facile dans votre démarche. affinché tutto diventi più facile nella tua vita. Posez un geste de foi et Allora marchez. fai ora un gesto di fede. Tu, fratello, Levez-vous fai un gesto di fede. et laissez-vous E baisser. lascia le tue stambelle lì. Lascia le tue stambelle. Faites quelques pas doucement E fai piano piano, avanza piano piano, avanza piano au piano. nom de Jésus. Nel nome di Gesù, senza stambelle, piano piano, piano piano. Avanza piano piano, nel nome di Gesù. La douleur diminue. I dolori sono diminuiti, resta all'indietro. I dolori sono diminuiti? Oui. La douleur du genou est partie. Allora il dice pulsemo mai nella stampina. Continuez à, Dici continua a camminare. continuez à marcher au nom de Continua a Jésus. camminare nel nome di Gesù. Dites au nom de Jésus, E je dici marche. nel nome di Gesù io cammino. Encore un peu. Cammina ancora un po'. Le Seigneur est en train de faire son Il travail. Signore sta facendo il suo lavoro. Cammina ancora un po', nel nome di Gesù. Ça fait longtemps que vous avez des béquilles? Ça fait longtemps que vous avez des E béquilles? dici da molto tempo che porti queste stambelle? Da 4 anni che porto quelle stambelle. 24 anni. Le genou va mieux? En ce moment, il ne me fa mal. In questo momento sì, Da quanto tempo portavi le stambelle? da 4 anni. Da 4 anni, e ora puoi camminare? Ma cammino, però non riesco a piegare un'anca. La guérison n'est pas terminée. Grazie, grazie. Seigneur Jésus, nous te demandons de continuer à guérir notre frère. Signore Gesù, noi ti continuiamo a chiedere di continuare a guarire il nostro fratello. Continue à guérir cette hanche du côté gauche E continua pure a guarire quest'anca dal lato sinistro, pour que bientôt toute douleur disparaisse aussi de sa hanche gauche. e affinché ogni dolore possa pure scomparire dalla sua anca sinistra, Comme la douleur disparaît ce soir de son genou droit. e come il dolore è disparito stasera dal suo ginocchio destro. Seigneur Jésus, fais un miracle d'amour pour lui, Signore, fa un miracolo anche per lui, pour que cette arthrite rhumatoïde disparaisse peu à peu, mais profondément et complètement. affinché questa artrite reumatoide disparisca completamente, profondamente. Amen.
Allora abbi fiducia e continui a camminare. En terminant, je voudrais vous dire que souvent, Jésus guérit, mais d'une façon progressive. Terminando vorrei dirvi che Gesù guarisce spesso D'une façon e progressive. in un modo progressivo. Et il est important que vous continuiez à faire votre exercice. Ed è importante che continui a fare il tuo esercizio Chaque jour, dites au nom de Jésus, e je ogni marche. giorno devi dire nel nome di Gesù io cammino Faites-le au nom de e Jésus. fallo nel nome di Gesù Et vous allez continuer à guérir. e voi vedrete che continuerete a guarire. Une dame qui était dans un lit, une dame qui était paralysée dans un lit Una donna che era paralizzata in un letto en France in Francia a pu se lever et marcher 5 pas. ha potuto alzarsi e camminare 5 passi, Mais elle avait tellement de douleur qu'elle ne pouvait plus marcher. ma aveva talmente male che non poteva più camminare. Je lui ai dit demain, au nom de Jésus, au lieu de 5 pas, marchez 10 pas. E io ho detto domani nel nome di Gesù invece di 5 passi camminerai 10 passi. Et chaque jour, marchez un peu plus. E ogni giorno camminò un po' di più Et elle l'a fait. e l'ha fatto. Et 1 mois et demi plus tard, E un mese e mezzo più tardi elle m'a envoyé une carte. mi ha spedito una cartolina Elle m'a dit, en action de grâce au Seigneur, e mi ha detto un'azione di grazia al Signore. je suis allé à Lourdes en bicyclette. Sono stato fino a Lourdes in bicicletta. Et elle a dit, nous avons voyagé en bicyclette 140 E km. dice io ho viaggiato in bicicletta per 140 km Alors vous voyagerez vous aussi. e quindi credo che potrai viaggiare anche te. Mais continuez à faire votre exercice au nom de E Jésus. devi fare il tuo esercizio nel nome di Gesù. Seigneur, nous te remercions de tout ce que tu Signore, fais. noi ti ringraziamo Des malades que tu guéris, dei malati che tu hai guarito de ceux que tu n'as pas encore e guéris, di quelli che non hai ancora guarito, mais à qui tu donnes beaucoup de paix dans leur cœur. ma che tu metti tanta pace nei loro cuori. Et nous te remercions de ceux que tu vas guérir dans les jours qui E viennent. noi ti ringraziamo per quelli che guarirai nei giorni che Car vengono. nous savons que plusieurs guérisons se font peu à peu. E perché noi sappiamo che molte guarigioni avvengono un pochetto alla volta. Pour tout ce que tu fais, Jésus, nous te E per remercions. tutto quello che tu fai, Gesù, noi ti Et nous ringraziamo. te promettons que nous allons proclamer tes E merveilles. noi ti promettiamo che proclameremo le tue meraviglie, Pour que le monde croit que tu es vivant affinché dans il ton mondo Église. creda che tu sei vivente nella Chiesa Que tu es vraiment le Messie e sauveur. che tu sei veramente il Messia Salvatore. Alléluia.